Ukhamaraki Álvaro Quispe, jupanakasa uksa tuqinkaskaraki, ukhamawa jupanakampisa walikiwa k'uchirt'askarakiñäni, jupanakasa jallint'apxarakiniwa, quiero ser sasina, kunankpun munxapxarakchi sasina, ukhamawa kunatixa, ay cariño, qué lindos ojitos sasina, ukhamawa khitinakatixa markachirinaka aksankapkaraki, jupanakarusa walikiwa thuqunt'ayaskarakiñäni, ukhamawa jupanakasa kunatixa jilata Darwin y los Chicos de la Magia, jupanakasa jallint'asipkarakini, ukhamawa sarant'añäni jupanakaru, katuqt'añäni kunatixa Darwin y los Chicos de la Magia, jupanakaru ñakiwa, wali jupanakasa wakisrant'asiskaraki uksa tuqina, ukhamawa jupanakasa wali k'uchirt'ayasipkarakstani, ñakiwa markachirinakasa walikiwa uksa tuqina wakisrant'asiskaraki, ukhamaraki aka 20 provincias uksa tuqinakasa, aka radio uksa tuqinsa walikirakiwa ist'asipkarakpacha, redes sociales taypitsa jumanakarusa walikiwa jallallt'awisa purt'ayataraki, anqaxa markanakana, aka maymaya provincias uksa tuqinakana, ukhamawa jichhasti sarantarakiñäni kunatixa Darwin y los Chicos de la Magia, ñakiwa jupanakasa jallint'apxarakini, quiero ser sasina, jupanakaru t'axllirt'äwinakampi katuqt'apxañäni. Llegó con el cariño Darwin y los Chicos de la Magia. Suelta, maestro. Muévanse, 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 muévanse. Llegó, llegó. Los Chicos de la Magia, de la Magia. Cinturita, caderita, cinturita, caderita. Una vueltita sensual, esa vueltita sensual. Una vueltita, y el amigo Darwin. Las manos arriba. Eso. Los brazos arriba. Sí, sí. Las manos arriba. Eso. Y qué rico. Díselo. Porque se marchó, no lo entiendo. Si ella me decía, te quiero, mi amor. Cuando más te quise, más te alejaste. Hoy sufriendo estoy por tu partida. Ganamos y dice. Ay, cariño, ¿cuándo volverás? Amor mío, regresa ya. Ay, cariño, ¿cuándo volverás? Amor mío, regresa ya. ¿Por qué se fue? ¿Por qué carajo se dejó? Con las manos arriba, eso. Con los brazos arriba, sí, sí. Con las manos arriba, eso. Cinturita, caderita, cinturita, caderita, cinturita, caderita. Oye, qué rico. Ahora, pasito para adelante, pasito para atrás, pasito para atrás, pasito por delante, por delante, por detrás. Oye, qué rico. Porque se marchó, no lo entiendo. Si ella me decía, te quiero, mi amor. Cuando más te quise, más te alejaste. Hoy sufriendo estoy por tu partida. Díselo, díselo, díselo. Ay, cariño, ¿cuándo volverás? Amor mío, manos arriba. Eso. Con los brazos arriba. Sí, sí. Con las manos arriba. Eso. Dime, bonito. Cinturita, caderita, cinturita, caderita, cinturita, caderita. Y las chicas, pasito para adelante. Pasito para atrás. Pasito para atrás. Exacto. Por delante, por detrás. Oye, qué rico. Oye, qué rico. Seguimos, seguimos. Con más sentimiento que nunca. Ey, para bailar y gozar. Claro que sí. Arst'apxañäni jilat kullakanaka, jay ukhamata wal uñt'ata Darwin, jupawa jutant'awaraki. Ay, cariño. ¿Cuándo volverás? Mañana regresaré. Jani jilat kullakanaka. Anchhitaw kutt'anipxañäni jilat kullakanaka, radion yatiwinakapampi chikacht'asiñäni, ukharuxa juk'ampi kusist'askañäni. Ukhamasti, akhamata radion yatiwinakapampi sarant'arakiñäni. Coronaw mantani. Kutrak micha phust'askaspa kullaka Brígida, ukhamatayas kullaka irpsusiwayxaspa. Nayax chachalaw urunaruy mantawayirist jilata Freddy. Ay, ukhamawa uksa tuqinsa, ñakiw k'uchirt'awinakasa utjaraki kunatixa, mä warmilaw urunaway mantani sasino, jilata Freddy, janich ukhamaki. Ay, ukhamay, punq'ista, ya está. Phus, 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 naktay, naktayam. Ay, ukham. Arunt'añäni Proletarios de Bolivia, jupanakaru, jupanakaw ukhamatxa jallint'apxarakiri. Nayra pachanaka, jupanakay jichhürunakanxa yasta electrónico, jay ukampiw sarant'apxaraki jilata Luis Vargas, kus lurasta, familia Vargas, jumanakawa arunt'atap, nayraxa yasta acordeón, ukatxa guitarra, bandolina, jay ukampiwa jupanakaxa jallint'apxarakïna jilat kullakanaka. Chakucha, kusist'añän kun arusktanx pacharu atipjañäni jilat kullakanaka, akankapxiwa Darwin y los chicos de la magia. Magia, jupanakampi jilat kullakanaka, kusist'apxapuniñäni, chuyma qhanart'asiñäni. Arunt'anipxama khitinakati redes sociales qillqanipkarakstu. Un saludo especial a todos los amigos de las redes sociales que nos están escribiendo en este momento, pero compartan, compartan. Y así llegamos a diferentes lugares. Yasta jumanakax compartapxät uka yasta juk'ampi markanakaru purt'arakiñäni uñtanipxaristan. Jumasti jiwasanakaxa Darwin y los chicos de la magia t'axllit'äwimpi katuqt'apxapuniñäni jilat kullakanaka. Vamos, Darwin. A ver, ¿cómo dice? Con las manos arriba. Eso. Con los brazos arriba. Sí, sí. Con las manos arriba. Eso. Pasito para adelante. Pasito para atrás. Pasito para atrás. Pasito por delante. Por delante. Por detrás. Y qué rico. Quiero ser tu alma, tu corazón, para estar viviendo dentro de ti. Ay, amor, te juro que quiero estar junto a ti, viviendo dentro de ti. Eres mi vida, eres mi cielo, eres mi sol, una estrella que me alumbra en la oscuridad. Yo por siempre en tu regazo quiero soñar. Eres tú mi corazón que me hace vivir. Para todas las cholitas lindas. Claro que sí. Para ti, mi amor. Y qué rico. Con las manos arriba. Eso. Con los brazos arriba. Sí, sí. Con las manos arriba. Eso. Y mueve la cintura. La cadera. Mueve la cadera. La cintura. Mueve la cintura. La cadera. Pasito para adelante. Pasito por detrás. Pasito por atrás. Pasito por delante. Por delante. Por detrás. Sí, qué rico. Quiero ser tu alma, tu corazón, para estar viviendo dentro de ti. Ay, amor, te juro que quiero estar junto a ti, viviendo dentro de ti. Eres mi vida, eres mi cielo, eres mi sol, una estrella que me alumbra. oscuridad. Yo por siempre y en tu regreso quiero soñar. Eres tú mi corazón que me hace vivir. Solo para ti, con sentimiento, claro que sí. Oye, qué rico, ¿sí o no, Darwin? 100% original. Eres mi vida, eres mi cielo, eres mi sol y mi estrella que me alumbra en la oscuridad. Yo por siempre y en tu regazo quiero soñar. Eres tú mi corazón que me hace vivir. Para la gente cervecera, para la gente chelera, arriba la mano. Y grito. Con las manos arriba, eso, con los brazos arriba, sí, sí. Con las manos arriba, eso. Despacito para todos. Y eso dice, ¿cómo dice? Cintura, cadera, cintura, cadera, cintura, cadera. Y qué rico. Seguimos bailando, ¿sí o no, Darwin? Un solo sentimiento original. Eso sí. Y qué rico. Seguimos bailando, seguimos gozando. Ey. Darwin y los chicos de la magia, jupanakasa walikirakiwa k'uchirt'ayaskaraksum, kunatixa quiero ser tu alma y tu corazón, sasina. Ay, ukhamawa kunatixa jilata Darwin, jupampiwa aruskipt'añäni, ñakiwa jupanakasa jallint'asipkaraki. Bienvenido a Fiesta Aymara, hermano Darwin. ¿Ya cuántos años trabajando en esta música, hermano? Bueno, muchas gracias por el espacio que me está brindando Radio San Gabriel, La Voz del Pueblo. También agradecer a los locutores y con el público que está mirando redes sociales. Y yo la música estoy recién, bueno, cada uno tenemos trayectoria musical en diferentes grupos, entonces es nueva propuesta que estamos forjando ya como 2 meses, algo por el estilo. Y también saludar a todos los que están viendo la Radio San Gabriel y agradecer con cada uno de ellos. Muchísimas gracias. Mandaremos saluditos, hermano. Tal vez nos están escuchando ahí las preferidas, los fans, familia, hermano. Sí, igualmente agradecer que también saluditos a la familia que están viendo, que bueno, yo no soy de acá de Bolivia, pero vivo legalmente acá en Bolivia. Voy a saludar a mi familia que está en Perú y también a todos los que están viendo. Muchas gracias. ¿De qué parte de Perú, hermano? Yo soy de Puno, departamento de Puno, ya como viniendo ya como acá viviendo como un año más o menos. Ajá. En allá también en Perú nos están escuchando tanto en redes y por la radio también, hermano. Mandaremos, yo sé que nos están escuchando, hermano. Claro, más bien saludar a todas las personas y decirles que pueda compartir nuestra trayectoria musical que estamos haciendo y nuevas propuestas y cada tema que estamos publicando en redes sociales puede encontrar con Darwin y los Chicos de la Magia, tanto en Facebook y YouTube. Y saludar a cada uno de ellos que están mirando y muchas gracias. Hermano, ¿a qué número se pueden contactar? Puede contactarse al número 732 074 18. Ahí pueden contactar contactos directos para contratos y para su fecha. También estamos libres con la agenda. Para todo tipo de acontecimientos, hermano. Correcto, todo tipo de acontecimientos. Sea lo que sea, nosotros estamos prestos para asumir la responsabilidad. Para divorcios, hijo. También, ya. Irpaqa también normal. Todo tipo. La cuestión que la gente pida y nosotros cumplimos. Tal vez, hermano, nos puede comentar un poquito el por qué los Chicos de la Magia, hermano, por qué el nombre. Chicos de la Magia, porque nosotros hacemos, obviamente que cada repertorio es variado, y la magia es como que nueva esencia que nosotros ponemos a nuestro estilo. Por eso, el nombre de Darwin es mi nombre personal. Ajá, la magia es como que hacemos nueva propuesta con diferente esencia. Obviamente. Entonces, por eso los Chicos de la Magia. Correcto. Una vez más, reiteraremos el número para que se puedan contactar. Sí, pueden contactar al número 732 074 18. único número y fijo, personalmente conmigo lo que es el trato. Personalmente, hermano. Correcto, personalmente. Muchas gracias. Muchas gracias, hermano. Ay ukhamawa aruskipt'araktan jilata Darwin Istalla, jupasti kunatixa director ukhamarakiwa, ñakiwa jakhuwinaksa uksa tuqiru qhanañcht'araki, uka jakhuwinakaruwa jumanakasa markachirinaka jawsant'apxarakisma, jupanakasa kawkniri phunchhäwirusa purt'asipkakiwa sasina, ñakirakiwa mayni pelucas ukhamasa purint'aniraki uksa tuqiru, jupasti wali kunatixa ñik'utasa k'achacht'ata ukhamarakiwa. Jupampiw aruskipt'añäni jilata Álvaro Quispe. Bienvenido, hermano, al programa Fiesta Aymara. Muy buenos días, Cholita. Bueno, me presentaré, yo me llamo Álvaro, soy la animación, digo, el animador de la agrupación. Es muy contento, muy feliz también por el espacio. Solo eso. ¿Estás nervioso, hermano? Algo así. Vos estate tranquilo, hermano, yo voy a estar nerviosa. Es que no me miras, no me miras así. Te quiero mirar, hermano. Ay, no, ya. Ah. ¿Se viene tal vez nuevas primicias? Ah, claro, sí, siempre, siempre estamos presentes con eso. Ahí en los ensayos charlamos, tal vez primicias, letras propias que también él va a componer también, ¿no? Por el momento vamos a usar repertorio de otras agrupaciones y así. Siempre con el permiso, hermano. Siempre, siempre, obvio. Entonces, tal vez hay contratitos para esta tarde, próximos días, hermano. Para mañana estamos por Río Seco, en el matrimonio. No sé todo ahorita, no sé todos los datos, pero estamos para mañana, ¿no? Entonces vamos a venir también a bailar ahí. Ah, ya, pues. Ah, también para Navidad también, 23, 24, ¿no? Para pasar el feliz año, feliz Navidad, así. La Nochebuena, o sea, sí. Ustedes también pasarán Nochebuena así de feliz. No, pues nos vamos a tener que trabajar nosotros. Hay sorpresitas que no podemos decidir, a veces, digamos, como que sorpresitas, a veces queremos planear algo bonito con la familia, pero de repente se presenta un acontecimiento y de todas maneras tenemos que cumplir lo que el correcto. Muchas gracias, hermano. Ay ukhamawa jupampisa, kunatixa jilata Pelucas. Álvaro era. Ya me está, Álvaro, jupampisa, uksa tuqina aruskipt'askarakiyätan, ñakiwa jupanakasa walikiwa kunatixa contratos ukhamanakampisa sarantapxta sasina, ukhamarakiwa kunatixa primicias ukanakampisa, jupanakasa jutiri urunakana walikiwa sarantasipkarakini, ay ukhamawa juk'ampi sarantañäni, jupanakasa walikiwa jallint'apxarakini, kunatixa ay cariño sasina, janicha ukhamaki jilata Darwin, uka k'uchirt'äwimpiwa sarantañäni. Sigamos continuando con el tema, lo que es qué lindos ojitos, qué lindas cholitas que me miran con sus lindos ojitos. También me pueden buscar en redes sociales, en todas las plataformas, como Los Chicos de la Magia, Darwin y los Chicos de la Magia. Bueno, continuemos con el tema, qué lindos ojitos. Ay ukhamawa khitinakatixa redes sociales uksa tuqit sartanipxarakta, jumanakatakiwa kunatixa uka k'uchirt'äwisa, qué lindos ojitos sasa, jupanakasa jallint'apxarakini, Darwin y los Chicos de la Magia, jupanakaru t'axllirt'äwimpi katuqt'apxañäni. Y mira cómo baila Darwin, y mira cómo goza Darwin, y mira cómo baila Darwin. Tra, tra, tra por detrás. Bien, seguimos bailando. Darwin y sus chicos. Una vueltecita y otra vueltecita. Y qué bonito lo bailan, loco, salud del fondo, salud, salud. Saltando, saltando, hey, hey, salta que salta, eso sí, saltando, saltando, eso. Salta que salta. Oiga, mueve, mueve la cintura, la cadera. Qué lindos ojitos, qué lindos labios, esa chiquilla me tiene loco. Qué lindos ojitos, qué lindos labios, esa chiquilla me tiene loco. Viene, tenemos y dice. Qué lindos ojitos, qué lindos labios, qué lindos ojitos, eso me encantó. Díselo, díselo. Qué lindos ojitos, qué lindos labios, qué lindos ojitos, a mí me encanta. ojitos, qué lindos labios, qué lindos ojitos, a mí me encanta. Una vueltecita, los solteros, una vueltecita, las solteras, los solteros, arriba, arriba, arriba. Mueve la cintura, la cadera, la cintura, mueve la cintura, la cadera, la cintura. Y muchas gracias para la gente más alegre que está en el fondo, y esto dice. Qué lindos ojitos, qué lindos labios, qué lindos ojitos, eso me encanta. Díselo. Qué lindos ojitos, qué lindos labios, qué lindos ojitos, eso me encanta. Y dice, el pasito, el pasito, pasito, pasito. El pasito, el pasito, el pasito como tortuga. Oye. Y las manos arriba. Eso, los brazos arriba. Eso, y las manos arriba. Eso. Oye, Darwin, mueve. Saltando, saltando. Salta que salta. Eso, saltando, saltando. Eso, oye. El pasito internacional tortuga, dice. Bien, qué rico. Y qué bonito, qué bonito. Con más sentimiento que nunca. Eso sí. Y muchas gracias para la gente linda, hermosa, bella. A ver, ¿dónde están los aplausos? ¿Dónde están los aplausos? T'aqhit'apxañäni jilat kullakanaka.